soma korwa sigitabu kia baiberania inye ogosoma kwaye 13 ekere kibungo kya gwatutebinga naki igetongwa kende tikeri getalima isomarore asale kolende bintu byonsi nigo bire arabu naende bimanoire ase amaisaye ere oyo torache koa omubaro naki getongwa kende tikeri getalima isomarore asale kolende bintu byonsi nigo bire arabu naende byamanoire ase amaisaye ere oyo torache koa omubaro ekero kibungo kya gototebia emambia ya rero nga akende ngeiyo kerebo bisi ase obosi bwa Nyasaye nigo kera egetongwa kere kenda bukere maisomarore nga no nyakere kende gyonsi ogokora sobugima bwabo inyora nga tokonyara kwebisa korwa ase obosi bwa Nyasaye ekagera nga nigo Nyasaye akomorika kere gento andi kere gento nigo kere arabu ase are igo bitongo byonsi pibiri Nyasaye tekagotunga nabo yokobeka asense nabo ko ramanyanga kware bisanga tikanda ari bacha igondi tayondoche korugoro amaiso narororo akomorigete igo keregento gokora asobugima bwago inyora nga nigo bire arabu ase obosi bwa Nyasaye igo no bwenete obe maiso chinga kichonsi kero okwimukiye gitambo kero nabo igo gokora kende gyonsi kuneko gosemeria kwemambia yabono iga